Республикӑри кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсем пулӑҫӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Арҫын хӑйне Шомик тӑрӑхӗнчи Атӑл варринче кимӗре вӑлтапа ларнӑ чухне япӑх туя пуҫланӑ. Унӑн миокард инфаркчӗ пуҫланнӑ. Ыратнине пӑхмасӑрах вӑл ҫыран хӗррине ишсе тухнӑ, хатӗрсене пуҫтарнӑ та машине тапратса килне ҫитнӗ. Ун хыҫҫӑн тин ӑна васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе кардиодиспансера илсе кайнӑ. Арҫынна мӗнле ҫӑлса хӑварни пирки пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Халӗ Леонтий Антонов хӑйне аван туять. Тухтӑрсем ӑна вӑхӑтра операци туса пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Инкеке лекнӗ куна вара арҫын нихӑҫан та манса каймӗ. Ӑна вӑл халӗ хӑрушӑ тӗлӗкпе каса илет. Эпӗ кӳмепе ишнӗ чух хамӑн вӑй питнине туйрӑм. Вара пӗрре пуҫтарӑннӑскер ҫавах ларса илем терӗм пулӑ Атӑл варринче. Кӑкӑр панчи ыратни ӳссе пычӗ. Вара эп хӑвӑртрах киле кайма шутларӑм. Вара хозяйка килте мана ну, давление виҫ ячӗ сразу. И давление питӗ пысӑккипе скорый помощь чӗнтӗмӗр вара. Вот, скорый помощь килсен мана ҫак республиканский кардиологический диспансере илсе килсе вырнаҫтарчӗҫ. Вара операционный стол ҫине хучӗҫ сразу. Инфарктпа аптраса ӳкнисене халӗ ятарлӑ рентген аппаратпа усӑ курса ӳте ытлашши касмасӑрах операци тӑваҫҫӗ. Процедура 10 минута яхӑн ҫеҫ тӑсӑлать. Ҫавна май Леонтий Антоновӑн чӗрине ӗҫлеттерекен ятарлӑ стенд ҫирӗплетсе юна чупакан тунӑ. Нумай вӑхӑт ирттерсе тӑмасӑрах коронарографи процедурине илсе кайнӑ. Мӗнле тӑваҫҫӗ ку процедурӑна? Сылтӑм е сулахай алӑ ҫинче пӗчӗк разрез туса катетер лучевой артерия тӑрӑх чӗре тымарӗ патне каять. Ҫав катетер тӑрӑх вара яраҫҫӗ контрастное вещество тетпӗр ӗнтӗ эпир. Вара курӑнать, мӗнле юн юн тымарӗпе юхать. Ҫак процедура вӑхӑтӗнче пациентӑн пысӑк артерия, чӗрене кровоснабжать тӑвакан артерия, тромбпа хупланса ларнине тупнӑ. Вара унта стенд лартнӑ. Артерине уҫнӑ. Ҫакӑн йышши операцине хӑвӑрт та кӗске вӑхӑтра тума ҫӗнӗ йышши оборудовани май парать. Ӑна кунта наци проекчӗпе килӗшӳллӗн илсе килнӗ. Ҫакӑн пекех хатӗр республика больницинче те пур. Пӗлтӗр вӗсемпе усӑ курса 2500 ытла операци тунӑ. Пин ытла ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Пирӗн ҫӗнӗ оборудовани вӑл коронарографи тумалли оборудовани, ангиографическая установка теҫҫӗ. Вӑл 2021 ҫултанпа пирӗн больницӑра. Вӑл ҫӗнӗ, нумай майсем парать пирӗн исследованисем тума. Пирӗн диспансерта икӗ установка. Пӗр установка вӑл плановый процедурӑсем валли, исследованисем валли, а тепӗр установка тӑрать приемный покойра, чтобы васкавлӑ пулӑшупа килекен пациентсем хӑвӑрт коронарографине ҫитме май пултӑр тесе. Тухтӑрсем чӗрене ҫамрӑкран упрама сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑнта тӗрӗс апатланни, физкультурӑпа туслӑ пулни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Леонтий Антонов вара малашне пулла пӗччен каймӗ тата сывлӑхне ҫирӗплетекен эмел ӗҫсе тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.